Сәлам кызлар, егеттер. Мин Азамат агайгыз булам, роботлар батшаһы. Ә һез беләгезме, роботлар менән биологиялар өйрәнеп була. Ышанмайсызмы? Әйдә күрһәтәм. Бүген безнең Хомай менән Денислам. Әзерһегезме? Әлбиттә. Ә хәзер әйдәгез йомак куябыз. Ниндәй тагын йомак? Без бит монда робот төзергә килдек. Роботларда нимә төзегәнде белер өчен йомак куярга кирәк. Шулай менә Денислам. Тыңлайбыз. Түңәрәк күлдә эт өрә. Нимә ул? Корабльдә эт өргән. Юк, нисек уйлайсыз? Тагы әйдәгез. Ну, түңәрәк күлдә эт өрә. Нимә ул? О, мин беләм. Ул телмәрйен. Әйе, дөрес, ул телмәрйен була. Тагыла телмәрйеннәр турында ниндәй йомаклар беләгез? Үз күлендә үзе батша. О, бик дөрес, бик матур, әйе. Ә һезнең телмәрйеннәрдә күргәнегез бармы? Әйе. Кайда күргәнегез бар? Баксала. Баксала. Мин күлдә. Күлдә. Монсала. Һин телмәрйеннәр менән мунса инәңме? Тагы кайда? Таш астында. Таш астында телмәрйеннәр, улар һавык булган, һау булган ердә, шунда ердә яшәйләр. Әйме? Так, ямагат эш кагыйдәһе. Мин онытып киттем. Миңа әйтегез әле ниндәй эш кагыйдәһе? Проводтан. Проводты тартмаска. Әйе, роботтың проводтан тартмакка, тагы. Детальды аска Төшермәскә, атмаска, дөрес, әйе, тагы. Тешең менән детальды тешләмәскә. Әйе, уларда алам тип тешеңдә һындырмаска кирәк, әйме? Хак тотынабыз. Уйлап эшләйбез. Телмәрйенде һауга төшермәйбез. Әйе, дөрес. Безнең телмәрйен ысын булмагач, уны һауга төшерергә ярамый. Әйдәгез, планшетларны алайык, кабызайык һәм үзебезнең телмәрйенде ия башлайык. Ярдәм итегез әле моны ничек инергә. Бына индең, бына инең ошо кнопкага баскач, ошонда уның инструкцияһы була. Рәхмәт. Шулаймы? Әйе, шулай дөрес. Тешләрен һананың монда инең. Хомай тагы бәләкәйдә алам, монда зуррак пластиналарга кирәк. Бүген кем беренче булып төзеп үтер микән? Белмәйм. Бuna мин дә белмәйм. Һезнең әле икегезнеке лә бер үк төзелгән. Безнең Денислам менән Хомай уларның телмәрйеннәре бер дип уйлай. Әмма мин уларга икеһенә ике төрле эш бирдем. Уларның телмәрйеннәре бер-беренә охшаш булмаячак. Шундай кирәк. Шундай һәм Бында инең ая унлы булгас, бында ла унлы. кирәк. Хомай таптыңмы? Буны ничек монда куярга? Уны унда куяр өчен һинең ана бында шундай тоттыра торган уның шундай бер детале бар иде. Эзләп кара әле уны. Кескенә тәмәгәс. Тәгәрмәс түгел, ул гына бына ошо гына. Ошо ике гына. Юк, унда куелмай, ул һинең гына шы двигательдән астына куела. Менә шунда, менә артыннан. Бuna кара, һинең гына. Бunda кара. Бул хары артта булырга тиеш, һин уның өстенә куйганның. Мәйеһе. Ошондай. Роботтың мәйеһе алда торырга тиеш, ә уның моторы артта торырга тиеш. Һин кире куйганның. Хомай бүген безнең беренче хакыйгы бетеп дип уйлыйм. Эшләнәм. Хомай, афарин. Бүген беренче Хомай булып үтте. Әйдә, Хомай, ин үзеңнең роботыңа программа яза тор. Яме? Ярай. Алга бара торган программа яза тор. Без менә Денислам менән әле төзеп үтерәбез. Программаны төзей башлый алдыннан нимәгә эшләргә кирәк? Безнең роботты планшет менән ялгарга кирәк, әйме? Әнисе. Әнисе гайда әле? Онытып киткән безнең Хомай. Ниндәй кнопкага басарга кирәк?
Бана ошо ялгай торган кнопкага басарга керек, эми? Айда бас. Ошын нисек куйрак. Ин ялгай тор. Айда. Бана ошо инен куела, бана ошонун эсене генә найтырып куябыз. Һәм булды. Иңе нужно битен ясарга. Эшләргә керек. Азамат агай. Оу. Бана ошо карап, шундай бер әндәне бит эшләргә. Бана безнең роботтагы кнопкага басабыз. Экранда килеп сыкты, бас. Айтып. Робот менән ялганды гына. Зәңгәр төс булып янды робот. Хәзер программа яп. Унда мин һиңа ярдәм итмәйм. Һин программа нисек язарга, һин үзең белә. Әйдә. Бана безнең Денислам да үзенең роботын яеп бетте. Карагыз бuna. Хомай менән Денисламдың роботы икеһе ике төрле булды. Әйдәгез хәзер программа язайык. Әйдә, планшетларда алайык та. Һәм алга бара торган программа язайык. Булдымы? Әйе. Әйдәгез хәзер программаны ебәреп карайык. Әйдә. Хомай. Аха, бuna безнең тәгәрмәстәр әйләнә. Безнең тәгәрмәстәр әйләнә. Ә ни өчен робот безнең бармай? Ни өчен робот бармай һеҙҙең? Ни өчен роботыгыҙ урында ултыра? Тәгәрмәстәребез йөрөтмәй. Тәгәрмәстәр әйләнә, бына безнең. Аяҡтары. Тешле тәгәрмәстәр әйләнә. Аяҡтары юҡ, дөрөҫ, эйе. Был безнең әле Телмәрйеннең иң бәләкәй булған, урысса әйткәндә, головастигі була. Ул безнең уның аяҡтары булмағас, ул безнең бер ҡаяла бара алмай. Ул безнең шулай гына мына йөҙөп кенә йөрөй, әйме? Әйе. Әйдәгеҙ, ошо головастиктан беҙ бәләкәй Телмәрйен эшләйек. Уның өсөн беҙгә бәләкәй аяҡтар эшләргә кәрәк. Әйдәгеҙ, детальдәрҙе алайыҡ һәм бәләкәй аяҡтар эшләйек. Уның өсөн беҙ ике бәләкәй кирпес алабыҙ, әйме? Һәм уның өҫтөнә пластина менән уны шулай итеп беркетеп ҡуябыҙ, килеп төшмәгән өсөн. Һәм беҙҙең бәләкәй генә Телмәрйендең аяҡтары килеп сығасаҡ. Шулаймы, Азамат агай? Эйе, бик дөрөҫ ҡуйғанһың. Әйҙә. Хәҙер уны үҙенең роботыңа ҡуй. Ул аяғын, шунда роботына ҡуй. Ҡуйып ҡарай ҙа, аяғы Телмәрйендең аяғын күрһәң, дөрөҫ була. Аяҡҡа оҡшамаған булһа, дөрөҫ булмай. Ҡайҙа күрһәтә? Булдымы? Һомай, хәҙер икенсе аяғын эшлә. Һинең был яҡтан ҡуйылған. Икенсе аяғын ҡарағанда, икенсе аяҡта тәгәрмәс икенсе яҡҡа ҡарап торорға тейеш, әйме? Азамат агай, Әйе. ә мин эшләнем. Хәҙер көтәбеҙ. Һин беҙҙең булған чемпион. Денисламды көтәбеҙ. Денислам булдымы? Бына хәҙер һеҙ бәләкәй аяҡтарын ҡуйҙығыҙ Телмәрйенгә. Булдымы? Әҙерме? Әйҙәгеҙ. Әйе. Хәҙер Телмәрйенде бәләкәй аяҡтар менән ебәреп ҡарайыҡ. Әйҙәгеҙ. 1, 2, 3. Стоп, туҡтатығыҙ. Хәҙер ошо Ни өсөн Телмәрйен артҡа бара? Һинеке лә? тәгәрмәстәре. Юҡ. Программаға ҡарайбыҙ. Вот, артҡа бара. Әйе, һеҙҙең программала артҡа барырға тип, һеҙҙең двигателде артҡа әйләндерергә тигән программа тора. Шуның өсөн әйҙәгеҙ әйләндерәйек двигателне, алға барам. Бына ебәргәс хәҙер Телмәрйен алға һикерә башланы. Бәләкәй Телмәрйен алға һикерә башланы. Күҙҙәре төшә. Денислам Мин насалыйған. онотом нисек. Ҡойроғо килеп төшә. Әйҙә ҡойроғон алып ташлайыҡ. Был бит инде беҙҙең хәҙер бәләкәй Телмәрйен булды. Головастик түгел был беҙҙең, әйме? Шуның өсөн уның ҡойроғо кәрәкмәй. Ә мин онотом нисек эшләргә. Нисек әйләндерергә двигателен менә. Әйҙә, ебәрәйек. Бына бит алға китте. Бына һин дөрөҫ шунда баттың да. Бына Телмәрйен һикерә башланы. Бәләкәй Телмәрйен балаһы һикерә башланы. Әйҙә, ебәрәйек. Бына һинеке ни өсөндөр? Бына ни өсөндөр Һомайҙыҡы туры бара, әйме? Һинеке ни өсөндөр бына борола башлай. Ой, Һәм күҙҙәрен ата. Һинең күҙе ата торған Телмәрйен килеп сыҡты. Бына Һомайҙыҡы ана һикерә генә. Булды. Хәҙер әйҙәгеҙ Телмәрйенгә уның тауышын ҡуйайыҡ. Бында һеҙҙең тауыш блогы бар. Әйҙәгеҙ тауышты ҡуйығыҙ. Тауышын ас планшеттың. мин Ишетмәйек. эшләнем. Әйҙә ебәреп ҡара. Әйҙә еңгән алға ебәр. Һәм тауышын. Ә нисә ул буль-буль килде, әйҙә? Белмәйем. Ул бит буль-буль итмәй, ул бит бак-бак-бак дигән тауыш сығарырға тейеш. Әйҙә әле ҡарайыҡ әле. Һинекелә. Бас. Юҡ. Юҡ, был түгел, әйҙә. Әйҙә эҙләйек ул тауышты. Юҡ, был самолет тауышы. Юҡ, тағы ла ниндәй тауыш бар? Юҡ. Юҡ. Давай. Был да түгел, был балыҡ тауышы. Юҡ, был түгел. Тағы ла. Кем беренсе әйҙә Телмәрйен тауышын таба? Денислам таптыңмы?
Мен таптым. Нисәнсе номер? Үшінші. Әйдәгез, өченче куйык та ебәрик. Ана Телмәрин тавышын сыгара башланы. Ислам инде ебәр. Әйдә, тагыла ебәреп кара әле. Үзе төшә. Ана тавыш сыгара башланы, әйме? Окей, банан. Булды? Стоп. Булды. Бuna карагыз. Безнең Телмәриндең хәзер ике аягы, икеһе ике бер якка карап тора. Без бер аягын алабыз һәм икенче якка барып куябыз. Бuna хәзер ике аягы, икеһе ике якка карап тора. Әйдә, Динислам, ебәреп кара әле. Телмәрин нимә кәешне ясый икән? Ой. Куйда. Не могу. Әйдә. Бuna хәзер Телмәрин безнең хикәя түгел, йөри башланы, әйме? Әйе. Атлай башланы безнең Телмәрин. Бuna хәмайда куйды. Инеке стоп туктат. Бuna кара, хәзер караһак, ине ике якка карап тормай да бит. Инеке икеле бире бул якка карай, була шуңа табан карай. Безгә борырга кирәк һәм шулай өскәрәк күтәреп куярга кирәк. Әйдә, хәзер ебәр. Бuna хәзер атлап йөри башланы. Әйдә, ебәрегез әле. 1, 2, 3. Buna иникенә хәзер туры йөри башланы. Хәзер минең иң яратканым ярыш. Нисек ярыш итәбез бүген микән? Кем беренче минең кулга хәтлем килеп җитә? Мин. 1. Туктагыз. Хәзер булайык. Ашыкмайык. Фальш старт булмаган, әйме? Булдымы? Хәзерме? Әйе. 1, 2, 3. Әйдә, кем беренче? Хамай беренче булды. Инеке бөтенләй килеп төшә язды. Әйдәгез яңанан. Өстәлдән килеп төшәргә тиеш түгел. Кемдең Телмәринә ситкә китә башлый? Ул еңелмәй. Минең кулга тиергә кирәк, аңладыңызмы? Әйдәгез. Яңанан. Инеке карап куйгыз. Булдымы? 1, 2, 3. Барып етәлмәне. Хамай тагыла, хамай еңде бездә. Әйдәгез, өченче тапкыр. Өченче тапкыр. Карап. Стоп. Булдымы? 1, 2, 3. Кемдеке? Ен беренчерәк башланы. Фальш старт булды. Улай ярамай. Адакынчы тапкыр. Булдымы? Кем еңә, шул еңә. Булды. Әйдәгез. Туктагыз. Бunda шулай. Булдымы? 1, 2, 3. Ин хумрак баттың. Әйдә. Анисен стопка баттың. Мен басмам. Бастың, бuna бит ул туктаны. Мин бастың, ул туктап китте. Ярай, булай. Һин 2 тапкыр еңдең, әйме аны? Ул һине 1 тапкыр гына еңде. Шулай итеп, бүген бездән кем еңде, мин белмәйм дә. Һин 2 тапкыр әмма һин адакынсын еңдең. Шулай итеп, бүген дуслык еңде. Әйме? Әйе. Телмәриндәрегез матур килеп сыкты. Безнең бүген биология дәресе булды. Без Телмәринде алдык та, бәләкәй сактан зурга тиклем үстердек. Шәп килеп сыкты. Әйе, мин дә һезгә шулай шу Телмәриндар кебек белем тауына һикереп, беренче булып һикереп менергә теләйм. Килештекме? Бер биште. Һин дә бер биште. Хушлашабызмы? Әйдәгез. Хушагыз.